Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ya mini kawan. Kayak pacul lur. Bahannya kenean apa jenis? Kanal. Besi kanal. Ini jajal nggih pacul. Ini kimangke. Iya. Ini nanti kita beber terus kita bikinkan kolong paculnya. Terus nanti ujungnya kita sambung besi per. Kalau ini kita coba di sepuh ada bajanya ya tidak pakai sambungan. Kalau nggak ada bajanya nanti disambung besi per. Oke, kita simak videonya. Patang. Madangnya apa? Kameramennya tremor. Ya mau dang-dangi, kamu bero kameramen. Ukur aja HP mau kopar. Kita bakar lagi lur. Oh padang lah kok ini malah. Wis jaga-jaga. Engko lek wis meh mari neh ngono ae. Pengen disolting.
kakean polah lur, kanal dibuat Pacul. Jadi setelah disepuh, saya uji kekerasannya, ternyata cukup keras kawan. Jadi nanti tidak usah dilakukan penyambungan dengan menggunakan bahan lain. Itu sudah dipotong, terus lalu saya lakukan uji khasiat dan kegunaan, ternyata cukup keras. Ini model saat saya duduk-duduk. Lalu kita belahkan sebuah per. Nanti kita akan buat kolom seperti ini, cangkul. Oke, proses berikutnya. Ini cita-cita video. Bentukannya seperti sapi pemirsa. Seperti ulat dumung. Aja diguyak yes.
Insya Allah. Betul. Ternyata penempahannya tidak olahraga, pemirsa. Olahraga matamu ya. Bukannya kerenggos. Bukannya kayak wadumu. Selatan matamu. Aduh, pengenah. Pacul kira sambungan kan berdua mereka bongkor tapi tak gitu loh. Ini sangat penuh nih, sangat itu dari karalian sih apa enaknya terus kuliah alasan sebenarnya dua setelah
Jadi ini hasil setelah dilas ya kawan. Ini saya mau tajamkan sama di bentuk yang kurang rapi sambil merapikan gitu. Ini mohon maaf kalau prosesnya tidak divideokan. Nanti kalau ada yang mau pegangin kamera ya saya videokan. Kebetulan tripodnya sedang nggak ada ini, jadi nanti saya tempa kembali, saya tempa dirapikan sama bagian sini ditajamkan. Oke, dan ini hasilnya setelah saya sepuh. Nanti kita akan lakukan pemasangan gagang, lalu kita akan coba gunakan. Oke, terima kasih telah menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ya kawan. Mantap.